A beth sydd wedi digwydd yn hyn dros flwyddyn diwethaf, mae bobl yn meddwl, wel, mae'n iawn de, mae gwledydd yn gallu gweud celwydd a dys dim ots, ond mae yna ots. A fy marn i, dyle bobl 16 oed a'n hyn ac wedi gallu pleidleisio. Pam? Mae nhw beth i gwyddoedd yn yr Alban. Y peth yw, wrth gwrs, mae rygbi os rhywbeth mwy traddodiadol na Pêl Road yng Nghymru yn gyffredinol, popeth yn dibynnu ar y clybiau. Bod rygbi, dwi'n meddwl, yn canolbwyntio mwy ar gwneud elw na cael awyrgylch da yn y stadiwm. Be ydych chi'n meddwl yna? Wel, mae ti'n bach yn wahanol. Ni'n wario yn stadiwm sy'n 75,000 o bobl. Se ni'n wario yn stadiwm Caerdydd, fi'n siŵr byddwn ni'n llanw fe 10,000 ar 20, felly fydde'r awyrgylch yr un peth. Mae gennych chi nifer o gyffuriau sydd llawer mwy peryglus a difrifol na cannabis, sef opiates a morphine felly, sy'n cael ei ddefnyddio'n ddyddiol yn helaeth. Dwi hefyd yn wleidydd a dwi eisiau cael gwybod a un o'r ffyrdd gorau a gael ymateb ydy rhoi rhywbeth allan ar Twitter neu Facebook sy'n chydig bach yn ddadleuol. Ac oce, na i llaw fyny, dwi wedi bod yn fwy na chydig bach yn ddadleuol dros y blynyddoedd, ond wedi gweithio i dad.